K'ulumaq lix chaab'il esil li Qaawa' Jesukristo jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Wank ajwi' aran jun propeet, x'Ana xk'ab'a', xrab'in laj Fanuel, yo'lajenaq sa' li xteepal laj Aser. A'an ak xikenaq xhab', toj saaj naq kisumlaak ut 7 chihab' ajwi' kiwank rik'in li xb'eelom. Anaqwan xmalka'an chik ut 2 ro'k'aal chihab' wank re. Ink'a' naxkanab' li rochoch li Yos, yo chi k'anjelak chiru li Qaawa' chi q'eq ut chi kutan rik'in kuyuk sa' ut tijok. Sa' ajwi' li honal a'an kiwulak aran ut ki'ok chi xnimankil ru li Yos ut chi aatinak chirix li k'uula'al, rik'in chixjunileb' li yookeb' chi royb'eninkil li xkolb'al li tenamit Jerusalén. Naq ak xe'xb'aanu chixjunil li naxye li xchaq'rab' li Qaawa', ke'sutq'iik Galilea sa' li xtenamiteb' Nazaret xk'ab'a'. Ut li k'uula'al yo chi k'iik ut chi kawuuk, nujenaq chi chaab'il na'leb', ut li rusilal li Yos wank chi xb'een. Raatin li Qaawa'. Jesús.